Jora wngya sanino mwtai chawi kwmawi thangkha khoroksa Tiprajwk Boirabi Koloi. Tini Donlekha kami amchaio nok nukhung khai tongmani, bwsa bwtwirok bai tini tongthok chathok khai tongmani joraono tini atumsano bemar sak hamya manjagwi langma kwmawi thangmani koktwma kasai phaimarokno twiwi tini o kokthai kothomarok Ompi Block Tipra Motha Sanjoy Jamatiani khunjuro sogwiwi tini phai sokphaikha. Boirabi Koloini nok nukhungo phai naiphaimani yakulo tini belaino kha khamani kok sawi khwnarikha. Belaino tini o lukurokni bwskango bo mohai kheno tini ganao bacha phaidi mohai khoroksa tini nukhung chukya wngwi tongphuru tongphuru mohai kheno tini chubachurokbo nango hinwi bahaino tini Ompi Block Tipra Motha President Sanjoy Jamatia bo o kokrokno twiwi tini belai nangmani kokrokno sawi tini lukurokno kok kwcharkha. Bo tini o kokrok bahaino sakha je chukmani, je yak tongmani, abono ani kha tongmani, abo hairokno twino ang tini o Boirabi Koloini sajlano yapharwi rinai hinwino tini lukurokni bwskango bo kok sai khwnarimani koktwma kasai phaikha Ompi Block President Sanjoy Jamatiani bisingtwi. Tini thangwi sogwi laikha Ompi Block Tipra Mothani adongrok bo haino tini thangwi sogwikha o khoroksa Tiprajwk langma kwmamani tini mohai atumsa sak hamya wngwino langma kwmamarokno khwnawi Boirabi Koloini nok nukhungo thangwi sogwikha Ompi Block President Sanjoy Jamatiani logio tini Sukendu Koloi tei logio thangwi sogwikha amchaini twiphang okra hinjaknairok jotono thangwino tini chubachu yapharmani mangpili kasai phaikha Boirabi Koloini nok nukhungo thangwi. Tini o teibo sai khwnarikha Boirabi Koloini nok nukhungni borokrok tini belaino yak chukya wngma bai tini ani ama ani baba yak chukya wngma bai mohai kheno ani ma tini mwtai chawi thangnani nangkha hinwi bahaino tini sawi khwnarikha nok nukhungni sajwk sajlarok tini o kokthai kothomarokno khwnawi teibo kha khamani kok sawi khwnarikha Ompi Block President Sanjoy Jamatia. Belaino kwpal hamya tini Boirabi Koloi Donlekha kami amchaini sajwk sajlano khibiwi mwtai chawi thangmani koktwma tini obono jora wngya sanino kwmawi thangkha mwtai chawi. Obo haini joraono tini sajwk sajla hinjaknairok nukhung chukya wngwi tongmani jorao khwnawi Ompi Block Tipra Motha Block President Sanjoy Jamatiani khunjurokho sogwino tini ahai khe ba bahai khe tonglai chalai sinai hinwino tini borokni nok nukhungo thangwi chubachu yapharmani mangpili kasai phaikha. Oro sawi khwnarikha Ompi Block President Sanjoy Jamatia tini o Boirabi Koloini nogo sogwi belaino khao muktwi kwlaimani koktwma bo haino kokrok bo haino kasai phaikha bini bisingtwi. Chwng Tiprasa hinjaknairok ahai kheno buma bupha thwimani yak kologwi khai yak chukya wngwi tongmani jorao chwng jotono ganao bachainani nango. Chwng ahai kheno bubagra bai dagijak tongmani tini o Tiprasa thansa hinwi bubagra bai dagijagwino chwng tini Tiprasarokni nukhung chukyarogo bachaidi hinmanirokno khwnawino chwng tini o Tiprajwk khoroksa mwtai chawi thangnai Boirabi Koloi Donlekha kami amchaio tongnai bini nok nukhungo phaiwi je yak chukmani yapharkha tini hinwi sawi khwnarikha Sanjoy Jamatia. Yapharo tini khairokma bisingtwino kaisa nukhungo phai masok phaikha. Thangnai 6 tarik, mane o mas ni 6 tarik November o Boirabi Koloi kwdwkma sal romwi boni sak hamya tongmani ebong hospital o, GB hospital o bo naijagwi tongmani, kintu thangnai 6 tarik o hwnkha khe boni langma cholangjakha ebong o swngcharno bo yakai thangjakha. Boni bagwino chwng bahaino o nukhungni borokrok jebabe khairokha, jebabe khasakha, abo hai kheno chwngbo chini Tiprasa wngwi khasamani bisingtwino chini chwng oro Toidudepa Gaosoba Donlekha Koloi para o, Bajirai para o chwng tini sokphaijak. Chini Tipra Motha hai khe ba thansa ni wngwi phai sokphaikha. chini borom gwnang Sukhendu Koloi, regional president tongo Sanjit Debbarma, tei buma bodolni block committee ni member, secretary Sarkhola Kaipeng, tei bono khobwi o VC ni chairman Komol Kaipeng no khobwi kwbangmano chini warriors hai khe ba thansa ni choba o himwi tongnai takhuk rok. To chwng obono sao, bini nukhungo o jorao chwng phai bwsa phaima se. Phiya ba boni je nangmani se chwng chubalai manai, rwlai manai, a kok ya. Tobe boni bwkha khairokma hai chwng khairogwi tongo. A uansukmani bising tini phai boni nukhungo chwng tini manjak lai phaikha. Bo hai khe chwng khairok kha. Ebong boni Boirobi Koloi tini thwimano twiwi chwng oro kha dukhu, boni hai kheno dukhu nangwi tongo hwnwi sai malai lai phaikha. To chwng chini Tipra Motha hai khe ba thansa ni torof theke bono tini chwng je mansak yak pholok kha, hai khe ba chuba laijak kha.